gatoya ku mugambi wa General godefruan yo mbare wo gutembagaza petero nkuru nziza tunagaruke kumakuru akomeye cyane ndetse no kukagambane gakomeye kabaye hagati ya General prime n'iyo ngabo ndetse ako kagambane akakagirira General bari mu mugoro wateguye gutembagaza petero nkuru nziza mumwaka w'ibihumbi bibiri na gatanu igituma dushimye kugaruka kuri ino nkuru ni hariko haravurwa yuko General godefrun yo mbare ashobora kurungikwa mu burundi si iza muraze ko hagiye hakunda kuvurwa yuko generali godefuro waniyombare yoba ari mu gihugu cy'u rwanda ndetse ubundi bukama busaba yuko atarungitswe imigenderanire itazoshobora gusubira kumera neza biravurwa ko rero generali godefuro waniyombare nubwo atawuzi neza aho ari ndetse n'amakuru yiwe ari gikomeye cyane hari umugambi ukomeye cyane yari yatunganije umugambi wo gutembaga za Nkuru nziza ndetse umugambi akaba yarawufatanyije n'abandi ba jenerali tutibagiwe na jenerali prime niyo ngabo kuri ubu ari we mukuru w'ibiro vy'igisirikare burundi aho rero uyo jenerari prime niyo ngabo we aramutswa ibiro bikuru vy'igisirikare arashobora kwinjira mu mateka y'u burundi nk'umukuru w'igisirikare cy'u burundi wa mbere yamaze umwanya munini mu mabanga yo kuba umukuru w'ibiro vy'igisirikare mu burundi jenerari dobrigade prime niyo ngabo yagenwe kurongora ibiro bikuru vya gisirikare muri munyonyo mu mwaka b bibiri na cumi na kabiri asubiriye jenerali majoro gode fruiniyo mbare kuva ico gihe yagiye araduga amapete ariaba jenerali majoro rietona generari hanyuma generali ibintu rero vyarabandanije ariko mu nyuma nko mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kane muri munyonyo prime niyo ngabo ari mu bajenerari bahoze muri fdede banditse ikete risaba ikorwa rya rietona jenerali adolhe nshimiremana na cepece alengyome bunyoni kugira bemerere petero nkuru nziza kwitoza ubwa gatatu abagerageje gutembagaza ubutegetsi muri rusama mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu bavuga ko generale prime niyongabo yabahindutse ku munota wa nyuma bituma umugambi wabo udashika gushika muri bibiri na cumi na gatanu generale yari azwi nk'umwe mu badashigikiye ibiturire no guhonyanga agateka ka muntu yari kandi mu badashigikiye ibyo kwigisha imbonera imbonerakure by'igisirikare ariko mu kirango cya gatatu ibintu byateye bihinduka kumbure kubera atana abavuga bari basigaye inshuro zibiri zose generale prime niyongabo yarahatswe kugandagugwa mu kiringo cya gatatu cya perezida Nkuru nziza rimwe byabereye mu burundi irya kabiri rivugwa ko ryabereye muri somaliya generali Prime niyo ngabo azwi kandi nk'umwe mu Bajenerali bafashije cyane perezida ndayishimiye gushyika mu kibanza rimwo uno munsi nawe yashyitse amushimira amuhe ipete ryari rifiswe na bunyo ni gusa ikibanza cy'umukuru w'ibiro bikuru bya gisirikare ni ikibanza mu bibanza bitoroshye mu gihugu uko abakuru b'igihugu bose bama bicurako uuri muri ico kibanza ashobora kubahemukira akagumura igisirikare kikabakura ni nayo mpamvu ari bake barambira muri ayo mabanga imbere nibake cyane bashoboye kumara imyaka ishika itanu muri ico kibanza umuntu arashobora kuvuga ko jenerali majoro tomasi ndabemeye asa n'uw ajejwe ayo mabanga mu kiringo nka cose c'ubutegetsi bwa perezida micombero be na jenerari prime niyo ngabo badasanzwe uravye uwo mwanya bahamaze ikibazo perezidanayih imiye agiye kugira mu myaka iza niyo azoshira generali prime niyo ngabo mu gihe atapete asigaranye ashobora kumuha mu gihe kandi ibnyidogo n'amashari biriko birarwira mu bahoze muri fdd basaba ko prime n'iyo ngabo yohindurwa kimwe mu bintu bitangaje ni ngene ata umukuru w'ibiro bikuru vy'intwaramiheto yigeze ashobora kuba umukuru w'igihugu no mu bihe ibyo gutembagaza ubutegetsi byari byenze umwe gusa muri bo yashoboye kuba umushyikiranganzi wo kwivuna abansi ku mvure barafise icyo bipfana n'ukuntu aba bacunzwe bidasanzwe kandi binubwa n'uwutwara pirime niyongabo ndetse n'abandi bajenerali bari ku isonga mu gutegura gutembagaza Nkuru nziza ariko mu nyuma pirime niyongabo ngo akaza kubahinduka agaca yivana muri uwo mugambi ngo arene shatumye kudeta iburitswamwo ubundi kandi wamenya ni uko Majoro albert shibura ari umurundi wa mbere yagenwe kurongora ibiro bikuru by'intwara mwito muri y'intwara ni mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu n'indwi imbere yiwe naho twari twarikukiye umukuru w'igisirikare yari yagumye ari umubiri w'igihumbi kimwe kiri ingoce hafi itanu koroneri jean bicomagu yagenwe na perezida ndadaye mu mabanga y'umukuru w'ibiro bikuru by'intwara mpeto umwaka w'igihumbi kimwe amajana icendanwa mirongo icenda na gatatu ayo mabanga yarayagumanye ku ndwara ya perezida naryamira no ku ndwara ya perezida ntibantunganya ni gutyo rero gushika ubu ari we wenyine yabaye umukuru w'ibiro bikuru vy'intwaramiyeto ku ntwaro zitatu yakuwe muri aya mabanga na perezida buyoya umwaka w'igihumbi kimwe majana icyenda mirongo icenda na gatandatu jenerali majorogo de fruiniyombare niwe yumukuru w'ibiro bikuru vy'intwaramiyeto wa mbere ava mu bwoko bw'abahutu yagenwe na perezida nkuru nziza muri bibiri n'icyenda igenwa ryiwe ryabaye kimenyetso gihambaye ko igisirikare ari ca yose general major Thomas ndabemeye yarongoye igisirikare Burundi mu kiringo cy'imyaka icenda n'amezi hafi atandatu kuva muri rusama mu mwaka w'igihubi kie majn mirongo itandatu n'indwi gushika ku wa mbere munyonyo mu mwaka 1976 76 mirongo gushyika ubu niwe mukuru w'ibiro bikuru by'intwara mpitu yamaze igihe kinini muri ayo mabanga mu mezi abiri ari imbere niyo generari prime n'iyo ngabo atazoba arakurwa niwe azohocaba uwa mbere arambye muri icyo kibanza kuko azoba yujuje imyaka icyenda n'amezi atandatu ari umukuru w'ibiro by'igisirikare urutonde rw'abarundi bamaze kurongora ibiro bikuru bya gisirikare ntwara ane mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana icenda mirongo itandatu n'indwi majori wa albert shibura umwaka w'igihumbi kimwe amajana icyenda mirongo itandatu n'indwi gushika igihumbi kimwe amajana amajanaicyenda mirongo irindwi na gatandatu jenerali majoro tomas ndabemeye nayo mu mwaka igihumbi kimwe amajana icenda mirongo irindwi na gatandatu gushyika mu igihumbi kimwe amajana icenda mirongo irindwi n'indwi hari koroneri sirivere nzohabonayo mu gihumbi kimwe amajana icenda mirongo irindwi n'imwe gushyikamo igihumbi kimwe amajana icenda mirongo umunani na rimwe hakaba hari koroneri antoine ntiyunge ko nayo mu mwaka igihumbi kimwe amajana icenda na mirongo umunani na rimwe gushyika igihumbi kimwe amajana icenda na mirongo umunani na kabiri hari iyetona koroneri sharile kazatsa

syikamu mwaka w'igihui kimwe amajani icenda mirongo cenda na gatandatu hakaba ari coroneli ja bikomagu umwaka igihubi kimwe amajana icyenda mirongo icenda na gatandatu gushika mu mwaka w'ibihumbi bibiri arietona generali vensa ni iyungeko kuva mu mwaka w'ibihumbi bibiri na kabiri gushika mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatanu rietona generali geriman niyo ya nkana mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatanu gushyiramo mwaka w'ibihumbi bibiri n'icenda regenerare Majoro samuel gahiro umwaka w'ibihumbi bibiri n'icenda mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kabiri regenerare major godefroy niyo mbare na yo mwaka ibihumbi bibiri na cumi na kabiri gushyirwa ubu hari Jenerali prime niyo ngabo mu bindi kandi womenya nuko major a shibura ari umurundi wa mbere yagenwe kurongora ibiro bikuru vy'intwarameto muri intwara ane mu mwaka w'igihumbi kimw mirongo itandatu n'indwi imbere yiwe naho twari twarikukiye umukuru w'igisirikare yari yagumye ari umubirigi mu kiringo cy'imyaka hafi itanu koroneli jabikomagu yagenwe na perezida ndadaye mu mabanga y'umukuru w'ibiro bikuru vy'intwarameto mumwaka w'igihumbi kimwe majanaicenda mirongo icenda na gatatu ayo mabanga yarayagumanye ku ntwaro ya perezida naryamira no ku ntwaro ya perezida ntibantunganya ni gutyo rero gushika ubu we wenyine yabaye umukuru w'ibiro bikuru by'intwaramiheto ku ntwaro zitatu yakuwe muri aya mabanga na perezida buyoya umwaka w'igihumbi kimwe amajwi n'icenda mirongo icyenda na gatandatu generali Major godefuro niyumbo are niwe mukuru w'ibiro bikuru by'intwaramiheto wa mbere ava mu bwoko bw'abahutu yagenwe na perezida Nkuru nziza muri bibiri n'icenda igenwa ry'iwe ryabaye ikimenyetso gihambaye ko gisirikare ari icamoko yose General rimajoro Thomas ndabemeye yarongoye igisirikare cy’u cy'uburundi mu kiringo cy'imyaka icyenda n'amezi hafi atandatu